Rest area sané wénten ring selantang margi Gilimanuk Dénpasar kajantenang durung kawigunayang becik. Sangkaning punika, rest area patut kapidabdabin malih, mawinan prasida nincapang PAD saking restribusi. Wakil Ketua DPRD Jembrana, Kadé Darma Susila maosang, rest area sané wénten ring makudang-kudang genah ring selantang margi Dénpasar Gilimanuk, kajantenang durung kawigunayang becik pamekas olih krama saking dura Bali sané lunga ka Bali wiadin Dénpasar. Salami asasih puniki, akidik pisan bus wiadin kendaraan pribadi sané ngawigunayang rest area. Kawéntenan rest area sané kirang kawigunayang puniki katureksain sangkaning rest area nénten kapidabdabin becik. Rest area sapatutnyané kakaryanin mangda sida ngedautin kayun anak masandekan, tegep antuk makudang sarana ipun, mawinan sayan akéh sané ngawigunayang rest area sané wénten. Bukan hanya sekedar kita membikin, tapi kan namanya kita menjual sesuatu harus komplit. Jadi tidak hanya sekedar rest area. Jadi di sana mungkin kita bisa bangun musola atau toilet yang layak, sehingga ada keinginan, apa, pengendara mobil itu untuk memanfaatkan secara maksimal. Nah, tidak hanya sekedar kita bikin parkir, kemudian tidak ada yang bisa dimanfaatkan oleh pendatang-pendatang yang datang ke Bali. Kadé Darma Susila ngwewehin, yéning kawéntenan rest area prasida kapidabdabin becik, majanten jagi prasida nincapang pendapatan asli daerah Jembrana saking retribusi. Suparyana miwah